Laisat seorang badu dan bercerita, ustaz, apa namanya? Kematian umat lah bercuba. Kematian ayah lah bercuba. Kematian anak lah alami. Tapi indolai sesedih kematian pasangan hidup. Kini nengko Pak Ustaz, ambal juga anak boleh tinggal rumah tu. Kalau lah satu malam mai tu kan tak tidur tu Pak Ustaz. Indolai baliknya Pak Ustaz leh. Dalam hati ambo, tapi dalam hati ambo belumnya. Cai gontinya dalam hati ambo. Tapi nak tersabut dia ambo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidina wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Seterusnya yang sama-sama kita muliakan ahli musibah. Semoga dengan musibah ini Allah berikan ganjaran pahala yang luar biasa. Dan semoga anak yang pergi meninggalkan keluarganya selama-lamanya menjadi tabungan untuk kedua orang tuanya di akhirat nanti. Dan juga semoga anak ini akan memberikan syafaat kepada kedua orang tuanya sekaligus orang yang senantiasa mengasuh dia selama hidup. Tidak ada perbedaan pahala baik kepada kedua orang tuanya maupun kepada nenek yang mengasuh selama dia hidup. Pahala orang tua disebabkan mereka yang melahirkan, pahala nenek sebab dia yang mengasuhnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan semua ganjaran yang terbaik kepada mereka. Kemudian yang saya hormati nenek mama, imam khatib, para tokoh yang hadir pada kesempatan ini, juga yang saya hormati Bapak Kepala Jorong. Umumnya yang saya hormati seluruh jemaah pengunjung takziah, bapak-bapak dan ibu-ibu, saudara dan saudari yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hari berganti, berubah menjadi minggu. Minggu pun berubah menjadi bulan, bulan berubah menjadi tahun. Demikianlah setiap hari kita jalani di dalam kehidupan ini. Tanpa terasa usia kita bertambah, umur kita berkurang di hadapan Allah.
Kalau dulu jemaah rambut awak hitam mengkilat, kalau kini kolah bagansu memutih. Kalau dulu tenaga awak kuat, kinilah berubah bagansu-ansu menjadi lemah. Dulu jemaah anak-anak awak timang-timang, awak gendong-gendong, kinilah berubah menjadi remaja dan dewasa, lalu berubah menjadi tua. Tanpa terasa jemaah diam-diam usia kita bertambah. Tapi kadang-kadang jemaah tanpa kita sadari, rupanya kita telah dekat dengan yang namanya pintu kubur. Awak jemaah asyik baiko juga. Tiada usia itu menentukan batas ajal kita dengan Allah. Meninggal bukan disebabkanlah tua. Meninggal bukan disebabkan penyakitlah bertahun-tahun. Banyak jemaah orang nantalo tak bertahun-tahun masih bisa julai bernapas. Lai kadang jemaah badan sihat, duduk di lopo mau tajo kawan-kawan. Besok pagilah tadonga diawak pengumuman di masjid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah atas nama Sianu anak Sianu. Pagi tu jam sekian. Padahal malam tu awak kawan mauta bagolak-golak bersama-sama. Tapi di saat pagi hari dia telah pulang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah jemaah dan kita saksikan di rumah kau. Seorang anak perempuan baru berusia 4 tahun. Dia belum berdosa, belum tahu apa-apa, tapi telah pulang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai sang penciptanya. Tiada berdosa jaminan masuk surga. Lalu awak jemaah, adakah jaminan surga itu buat kita? 1000 kali kita jawab tiada jaminan apakah kita masuk surga atau tidak, tapi awak masih baiko juga. Introspeksi diri. Bukan kita memohon, bukan kita meminta anak awak meninggal dalam keadaan masih balita, tapi anak yang meninggal dalam usia belum balik, maka dia adalah tabungan untuk orang tuanya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka sama bak kisah jamaah ketika cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi sakit parah, lalu putrinya memberikan utusan kepada Rasulullah, ya utusan, pergilah kepada ayahanda, sampaikan kepadanya bahwa anakmu lagi sakit parah. Di dalam sarah hadis disebutkan jemaah, mungkin namanya Ruqayyah, mungkin namanya Zainab, namu putri Rasulullah kok. Indo disebutkan secara detail siapa putri Rasulullah dan anaknya dan lagi sakarat kok. Utusan sampai kepada Nabi, ya Rasulullah, cucumu lagi sakit parah. Berkenanlah kiranya engkau datang menjumpainya. Lalu apalah kecek Nabi? Wahai utusan putriku, sampaikan kepada putriku apa yang telah Allah berikan dan apa yang Allah akan ambil, semuanya adalah miliknya. Dan semua apa yang dia berikan mempunyai batas waktu yang tertentu. Utusan balik kepada putri Rasulullah, dia sampaikan kepada putri Rasulullah ini, lalu putri Rasulullah pun kembali mengutus, pergilah kembali kepada ayahanda. Saya berharap betul dia datang melihat cucunya ini. Dek mandonga itu jemaah, Nabi Muhammad langsung toga,
Di saat itu lai Sa'ad bin Ubadah sebagai teman Rasulullah. Maka poilah orang tu mencolik. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipangkunyalah cucunya ini. Begitu Rasulullah pangku cucunya ini, tanpa terasa air mata Rasulullah berderai jatuh membasahi pipinya. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jemaah nan ambo hormati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jawaban Rasulullah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, memberikan kesadaran bahasanya apa nan diagih jonan diambilnya balik adalah miliknya secara mutlak, bukan milik kita. Kita hanya titipan sementara, tapi kadang titipan sementara kolah nan membuat hati awak ocok taluko, dek sebab awak merasa awak nan punyo. Awak muasu nan punyo jemaah, padahal titipan sementara. Deklah lamu semua awak. Buagi contoh jemaah kuasa ben kuah, iko koni titipkan kuambo, koni titipkan. Kau umpamulah suatu masa besok kau ni minta balik suabin kau lah 50 tahun kemudian contoh ambo kolah muasuh sedih ke jemaah sebab apa ambo lah mengasuh ambo nan punyo padahal titipan dek titipan kolah nan banyak awak terluka. Anak sejatinya titipan Allah. Ketika malaikat Israel, Israel, iku menculik nan temonong-temonong kau berjati bo, nama malaikat Israel kau. Kau yang temonong-temonong bo na. Culik di samping tu, tahala di situ. Kece malaikat Israel, ya Allah, permata hambamu telah aku ambil. Dan dimaksud permata itu adalah anak dan awak sayang jemaah. Qurrata a'yun, permata hati awak, buah hati awak. Orang anak nan inyo cintai masih anak-anak, ambo cabut nyawanya. Lalu kecil Allah, bukan Allah tidak tahu, Allah tu tahu. Allah Maha tahu. Sebab itu adalah perintah Allah. Tapi Allah ingin mengasih tahu kabaki orang nan Indo tahu, jo Indo omuh tahu. Wahai Israel, ketika anak itu engkau cabut rohnya, lalu apa yang diucapkan oleh ayah andanya? Ya Allah, yang diucapkannya keluar dari lisannya adalah alhamdulillahi rabbil alamin. Setelah alhamdulillahi rabbil alamin, lalu apa yang dia ucapkan? Dia ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kata Allah, bangunkan surga untuknya. Bangunkan surga untuknya di akhirat kepada orang yang ditimpa musibah kematian anak yang dia cintai. Indo berkeluh kesah lalu dia menangis, menampar dada, mengoyak-ngoyakkan pakaian, menampa-nampa meja, menuju dinding. Lah itu setengah jemaah. Rap kecilnya dinding nu. Anak awak meninggal dinding rumah tangga. Dua konenya jemaah. Talampau emosi, talampau sodih, indo terkontrol. Tapi kalau terkontrol jemaah, kecil Allah bangunkan istana untuk ayahnya, untuk umatnya di dalam surga. Tapi kulah jemaah ko, awak manusia ko, hidup nan banyak berkeluh kesah. Kalau sedih, ini kan bisa awak indai. Nabi Muhammad ketika cucunya meninggal, berderai air matanya jemaah, basah pipinya. Mahazai Rasulullah, kecik sahabat Sa'ad bin Ubadah, wahai Rasulullah, apa dan mengapa? Maksudnya, apa dan menangis engkau wahai Rasulullah? Bukankah engkau adalah orang yang paling sabar?
Tapi mengapa pada menangis sampai berikobona? Apalah kecik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah bentuk kasih sayang. Bentuk kasih sayang jemaah. Dan Allah tanamkan ke dalam hati hambanya. Dan Allah mencintai hamba yang mempunyai kasih sayang. Jadi kalau meninggal, contoh aja ku ha. Kalau meninggal lah dia apa tu dumah, apalah perasaan? Bahagia, bersedih atau berodang hati? Sedih. Alhamdulillah. Takut ambon dah begitu dah. Yes, jenya. Lah lotih yang baru duitnya selama kau jenya. Bek endo dapat bisa poinnya di rumah kau jenya. Lah hocok bersuh poi di rumah kau endo nak poi ke ceknya. Aku nak poi pun adalah selamanya. Yes, jenya. Apakah lainan buat contoh itu jemaah? Indo bisa jawab ndak, mudah-mudahan indo lain. Itunya bisa hanya maksudnya. Mudah-mudahan indo lain. Kalau bininya meninggal, apa? Kok itu mungkin nyawa kecilnya? Kurang kau juga gitu. Indah. Tiada kesedihan jemaah nan luar biasa ketika ditinggalkan oleh pasangan. Itu nan paling sedih tu. Kalau ditinggalkan anak masih lai pembatihnya. Kalau ditinggalkan ayah Juma masih tabatih juga. Tapi kok ditinggalkan pasangan salamunya, oh jemaah, mengesek topi lapik jemaah. Mengesek topi lapik. Tekan tidur mengesek topi lapik. Allahu a'lam. Sedih jemaah. Sebabnya laisat seorang badu dan bercerita, ustaz, apa namanya? Kematian umat lah bercuba. Kematian ayah lah bercuba. Kematian anak lah alami. Tapi indolai sesedih kematian pasangan hidup. Kini nengko Pak Ustaz, ambal juga anak meninggal rumah tu. Kalau lah satu malam mai tu kan tak tidur tu Pak Ustaz. Indolai baliknya Pak Ustaz leh. Dalam hati ambo, tapi dalam hati ambo belumnya. Cai gontinya dalam hati ambo. Tapi nak tersabut di ambo. Ubeknya memang itu tanya jemaahnya. Jadi jangan disabut bagi le. Sengaja. Indo menenangkan hati itu jemaah. Jadi jemaah taziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Anak dah meninggal umur sebelum sampai dewasa, maka inya ko bisuk ko kecek Nabi sallallahu alaihi wasallam akan menarik kedua ayah dan bundanya masuk ke dalam subuh. Jadi kalau laisiko kematian anak dulu masih kocik-kocik, itu sebenarnya faratul li abawaihi, tabungan untuk ayah ju umatnya. Kalau sedih itu jangan kita baca oleh jemaah. Anak lah namanya. Olum lai salahnya leh. Apa nan dibuatnya godang juati awak bau. Meninggal dipanggil di Allah Subhanahu wa taala. Podih di dalam hati batasi bahasanya inyo bukanlah milik ambo selamunya, lainan punyunan sabonanya, yaitu adalah Allah Subhanahu wa taala. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah, sahabat-sahabat Nabi dulu, sahabat-sahabat Nabi, ketika inyo mendonga, lai keluarganya meninggal dunia, lai seorang sahabat masih inyo dia teh kudonya, lalu lainan menyampaikan kenya bahasa keluarganya meninggal, turunnya dari kenderaannya, lalu sembahyang sunnahnya 2 rakaat. Allahu Akbar. Sembahyang sunnahnya 2 rakaat. Sebab Allah lah sebutkan fasta'inu bisabri wassalah. Lain masalahmu minta tolong melalui kesabaran jo sembahyang awak. Apa saja musibah? Musibah kok nan tabaka, musibah nan tabrakan lah, musibah nan kematian lah, musibah nan bangkrut lah, musibah nan lai bini awak, musibah nan belaki laki awak, nan berbini laki awak.
musibah namanya. Maka serahkan kepada Allah. Allahu Akbar. Maknanya doa iftitah tu jemaah kalau awak maknai luar biasa tu. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal ard. Tambah itu. Mil'us samawati wal ard. Itu jemaah penyerahan total awak. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Penyerahan total kepada Allah. Inna salati, sesungguhnya salatku, wa nusuki, segala amal ibadahku, wa mahyaya, hidupku, wa mamati, matiku, lillahi rabbil alamin, semata-mata untuk Allah, Tuhan sang pemilik alam semesta. Kalau lah baik kau penyerahan awak jemaah, apa nan awak punya? Laikah nan awak punya? Oh mak, lain nan awak punya. Indo lain nan awak punya jemaah anda. Nan dititipkannya cuma sementara saja. Ibadahku, solatku, hidupku, matiku, lillah, milik Allah. Berarti indole milik awak. Kalau indole milik awak jemaah, apa doba itu sodih bona sampai menampak-nampak dadu. Tapi di awakku kadang-kadang jemaah Indo tak kontrol, Indo sampai memahami kalimat-kalimat di dalam sembahyang awak ko, mangkonyo sampailah melewati batas emosional awak. Maka jemaah setiap sembahyang mesti awak pahami apa yang awak baca. Inyo bulu jemaah bulu, Indo sekadar ruku sujud tu aja bulu do. Pohon-pohon juga awak ndaknya apa yang awak baca. Iyo mak. Tahu ma arti Al-Fatihah tu? Alhamdulillahirabbil alamin tu sampai walad dolin. Lai tahu artinya. Allah berapa puluh tahun nan sembayang tu. Allah berpuluh-puluh tahun nan sembayang tu, arti Al-Fatihah pun dah joleh dia. Takbiratul ihram lai mengerti umat. Tapi ustaznya guru wirid kami keciknya. Untunglah itu jawapannya. Takbiratul ihram, takbir pemutus antara ingatan kita dengan dunia ke, beralih kepada mengingat Allah Subhanahu wa taala. Takbiratul ihram, takbir yang mengharamkan mengingat selain Allah, makanya ihram. Takbiratul ihram. Allahu akbar. Nantakona dia wa Allah. Tapi ketika itu jemaah Allahu akbar menyusup latih setan datangnya. Langsungnya masuk ke utak awak tu. Tengok, cakun tu tengok, baik itu takbiratul ihram tengok. Syahadah yang tengok rap. Allahu akbar. Di mana asalnya kepiang nan limi cakun tu? Lebih membeli kiasak cakun tu. Di mana cakun asalnya? Asyik mengonang-onangkan kepiang nan limi bujuk kiasak cakun. Sembayang pun selesai pula. Astaghfirullahalazim. Sembayang selesai tengok kepiang limi bujuk kiasak. Berarti dalam sembahyang tu nanawa ingat siapa? Berarti kan indah Allah nanawa ingat lah itu. Usak pangona dek RM5. Allahu akbar, kiasak diletakkan di atas meja. Lewat bulu kucing. Ngeong, ngeong, ngeong. Kecil kucing tu. Apalah kecil ibu itu dah mati. Habis kiasak ya Allah. Habis kiasak ya Allah. Kau tak nak masak sambal kiasak je tahu kau.
Tawunglah diboli, kiasalah diboli, kucang masuk. Makanya jemaah, ketika awak hendak sembahyang tu, segala sesuatu yang berpotensi mengusak ingatan awak, selesaikan dulu. Kau alai kain nan tajamu, ai kolam, bangkit dulu baru sembahyang. Jangan beka Allahu Akbar, hujan turun. Ya Allah, itu nak sembahyang tu bahasa sosak tu, bahasa sosak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, rat telopong tu. Langsung kau ke bawah. Sembahyang selesai. Maku tinggalkan. Kok sembahyang awak, sajadah awak banyak gambar-gambarnya, banyak manik-maniknya. Bisa mausak pikiran awak, jangan pakai sajadah kau bakas tu Arab. Bakar. Ikonan musak. Sebab Nabi pun begitu juga. Ketikanya sembahyang, dicoliknya bajunya, baju hadiah orang, bergambar-gambar, bermotif baju. Baik itu sembahyang, tak gaduh junya pengguna Nabi, apalagi baca awak ke. Selesai sembahyang, wahai Aisyah, kau baju kau, balikkanlah balik, bagi orang magih cakap tu. Menggaduh. Apalagi sembahyang kita jemaah berjemaah. Allahu Akbar. Topek di muka awak tu jemaah, orang berbaju, bergambar-gambar di belakangnya, batulis tulisan pula di belakangnya. Apalah tulisan bajunya kau jemaah? Ku tunggu jandamu. Umurlah 70 tahun. Ini dah dibaca-bacanya bagi belum dah. Penting dilokekkan. Nah. Kecik kawan di belakang ni nampak dibacanya. Nak golaknya tebak mana? Ongkunya nampaknya dari muka tu belanja. Artinya apa jemaah? Segala yang akan mau sak tinggalkan, bau sembahyang awak jemaah. Serahkan diri kepada Allah ketika sembahyang tu. Ingat kepada Allah semata. Kok laju nan melintah jemaah, balikkan balik. Laju nan melintah, balikkan balik. Konsentrasi. Sebabnya ini kan bisa full bagi awak dah. Pasti banyak tu baca contoh tali bau panjang. Kalau tali bau kan panjang, bau majik kambi tu enggak 50 meter talinya tu. Kalau Indo dia punya background punya, itu kalau botik orang di samping tu putus tu. Ndak poi ditariknya balik. Kena putus botik orang. Apa kesempatan kambing subhana. Jadi ingatan awak pun kadang-kadang pun begitu jemaah, lagi ingatan awak balikkan balik. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita sadar bahawa kehidupan ini akan berakhir nanti. Kita cari jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab orang yang beruntung di dunia bukanlah hanya orang yang kaya, bukan hanya orang yang mempunyai pangkat jabatan, bukan orang yang mempunyai kenderaan yang ancak, tapi orang yang buntung tu jemaah adalah orang yang tahu dan paham jalan apa yang ditempuhnya untuk dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mati dalam keadaan husnul khatimah, itu nan awak harapkan. Begang orang itu kuambo tu mana kini? Semua nombak mau. Awas-awas nan basanda-sanda tu berjati pun nama malaikat Israel tu. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dari kajian takziah kita pada kesempatan yang mulia kepadamu. Awak persiapkan amal ibadah awak sebanyak-banyaknya sebelum besok ke lai timbul penyesalan. Jangan bak kecek dengan tua-tua lah tak cucuk hidung mangko buaya matu. Ambil itu je setiapnya. Jangan sampai. Jangan sampai. Artinya awaklah sadar kian. Bahasanya awak akan balik ke kampung halaman awak. Iko kampung semantau. Ibarat orang singgah lotih. Berhentinya habis itu lanjut balik perjalanan. Kampung awak subuh.
Sebab ongku jo nenek awak dulu di dalam surga. Nabi Adam alaihissalam berasal dari surga, maku awak pun kembali bersama-sama ke dalam surga. Siapkan amal ibadah di atas dunia kau. Nan kedua, perbaiki amal ibadah. Cako dipersiapkan, nan kedua diperbaiki. Kalau diperbaiki artinya ibadah nan olah awak buat ko, sempurnakan segala rukun dan syaratnya, jangan lainan usak supaya ibadah tu batimu. Apakah ustaz ibadah awak tu tahu awak batimu atau indah? Sekadar membalik-balik saja bisa awak colik, memastikan indah. Sekadar membalik-balik, sekadar mencolik-colik. Kalau lain perubahan de ibadah inyo tu kepada nan lebih baik, berarti menunjukkan ibadahnya bataimu. Kalau umpamo etek basadokah, ketika basadokah tu indo baik godang hati etek nan basadokah tu. Padahal ku basadokah manolong orang, lopeh asunyo di dalam daduku, senang perasaan. Berarti saat itu Allah ridho kepada awak. Sebab awak ridho menolong orang. Itulah jemaah yang saya muliakan. Dan mesti awak selalu perbaiki di dalam kehidupan awak ko. Sebab awak kan berpulang ke kampung halaman awak. Semoga awak nan hadir pada malam kirin ko. Sama-sama gitu masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Banyak maaf dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.